Also irgendwie hätt ich Lust auf irgendwas. Du net? Ich? Na, auf was denn? Mei, auf Chips, Schokolad oder e paar Keks. Lust ich net? Na, ich mag nix. Du magst ja bloß net aufstehn. Na, ich brauch nix. Holst du jetzt doch nix? Ach, ich weiß net, dann hab ich wieder so e schlechtes Gewissen. Geh, du hältst es ja doch net aus ohne. Wo gehst denn du jetzt hin? Was tust denn du? Ich hol mir en Schokolad. Gehst du jetzt Speis? Na, ich hol en Schokolad aus em Gästeklo. Warum? Also, wennst jetzt Speis gehst, geh, nimm mir doch die Waffeln mit rechts oben. Ich hab gemeint, du brauchst nix. Na ja, dann musst net allein e schlechtes Gewissen haben. Mei, du bist so e guter Mensch. Faule Sau. Geht doch. Hey, was machst denn du da? Nach was schaut's denn aus, ha? E Blumenbeet leg ich an. Ha, das schaut eher so aus, als ob's jemanden verschwinden lassen möchtest. Also, da müsst ich dir das Loch aber schon breiter graben, gell? Haha, sehr witzig. Ah, ist das der gute Nudelsalat vom Globusmetzger? Na, den hab ich diesmal selber gemacht. Aber kannst gleich mal einen probieren. Du, selber gemacht? Ja, na, ich glaub, ich hab jetzt grad gar keinen Hunger mehr. Was? Also. Was macht's denn ihr zwei da? Wenn's müd seid, geht's doch ins Bett. Ja, sag einmal, du bist lustig. Wo warst denn du die ganze Nacht? Dein Sohn ist gestern extra zum Muttertag gekommen und hat da sogar noch einen Kuchen mitgebracht. Was? Ein Kuchen? Oh. Hallo Mama. Sag mal, wo warst denn du die ganze Zeit? Bei der Leonie waren wir. Bei der Leonie, ja. Und dann habt ihr euch gnadenlos volllaufen lassen, oder? Ah, na, wir haben gar nichts getrunken. Na ja, die Leonie, die hat da im Garten ein paar so Pflanzel angepflanzt. Das dürfen wir jetzt ja offiziell. Und da haben wir ein bisschen was geraucht. Mama, du hast gekifft? Probiert halt, probiert halt. Aber ich kann euch beruhigen, das hat auf mich überhaupt keine Wirkung wieder. Na, na, gar net. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.